Santika i do, bulungna Santika. Jadi godangna 500. Jadi i na saroham so manaruhon on do bereng, kal sada. Sada, tiop jo seper sana. Dua, tolu, opat, lima. 500. Bege ma jo. Jadi ho ma do mangalean tu parumaen ma, sai buat lompakmu tabo. Sai buat lompakmu tabo, lelong. Da. Buat sian on, sian on, sian on. Ih, mukanya ya. Ini do. Jadi dokkon ma mauliate. Mauliate ma i hamuna, Santika dohot angka pahompuki dohot helangku. Sai tamba ma pansarian ni hamu dohot jolma. Nga sahat be hujalo. Ai pasu. Ahu jalo be. Ahu jalo be, ilian ni botom 500 dainang. Kirimanmi. Dainang i do ba, mauliate ma i hamu sude godang. Dohot baokku. Dohot baokku. Nainggolan. Helangku do. Helangku. Dohot helangku da, sude dohot angka pahompuku, sude. Mauliate ma hamu sude inang, dainang i tamba ma pansarian ni hamu. Dohot hahipason, dohot jolmaon. Dainang i do ba, mauliate ma hamu sude dainang. Alas rohangku, alas rohangku. Alas rohangku dainang, itaruhon ni botom dohot edam. Hepeng na nikirimmi, dainang i do ba, sehat ma hamu inang. Tamba ma pansarian ni hamu dohot hahipason, dohot jolmaon, dainang i do ba. Mauliate ma godang i hamu. Ibege. Dokkon ma. Nga hujalo be da kirimanmuna i. Anggia na Santika. Sehat-sehat ma hamu inang dohot halak i. Dohot helangku. Sude dohot angka pahompuku. Dainang i do ba. Taruhon ni botom kirimanmi inang 500. Dainang i do ba. Dohot helangku da. Sude ma hamu na pandok dohot pahompuku. Alani godangna, las situtu rohangku. Itaruhon ni botom dohot edam. Kirimanmuna inang da, tamba ma hahipason ni hamuna, dohot i sude hamu na gellengku na las ni jolo. Tamba pansarian. Horas ma. Horas ma dainang, damang. Mauliate ma hamu, asa kirimanmuna.